Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale, a dzisiaj witam was z bardzo ciekawym sprzętem. Mianowicie ponownie witam was we filmie ze współpracy z firmą Moza Racing. Jak pewnie pamiętacie, jakiś czas temu był już u mnie, no w sumie nie jeden film, w którym pokazywałem wam te bardzo ciekawe sprzęty, a dzisiaj mam do dyspozycji kolejny bardzo ciekawy sprzęt, na który też wiele z was czekało. Czekało na pewne informacje, bo najpierw pojawił się koncept tego przedmiotu, potem było mało informacji, ale w końcu jest. Mianowicie dzisiejszą gwiazdą tego materiału będzie zestaw manetek kolumny kierowniczej od firmy Moza Racing, a więc też znane jako Moza Multifunction Stalks. Jak pewnie widzieliście na moich pierwszych materiałach, gdzie prezentowałem chociażby tą kierownicę od firmy Moza Racing, Moza TSW, to ona naprawdę była fajna, ale czegoś jeszcze brakowało. Brakowało takich dodatkowych jakby przycisków, właśnie manetek, za pomocą których ta rozgrywka w takim ETS-ie czy w ATS-ie mogłaby być jeszcze lepsza i ciekawsza. Do tego brakowało co nieco dodatkowych opcji, dodatkowych przycisków na inne jakieś tutaj funkcje, ale właśnie dzięki temu zestawowi manetek wiele teraz elementów można sobie tutaj przypisać i od razu na nich działać i to w lepszy sposób niż tylko klikając jakieś przyciski, ale można pobawić się jak w rzeczywistości, no po prostu używając manetek. Sam trochę się nimi pobawiłem, trochę je przetestowałem, no i mogę tutaj stwierdzić, że faktycznie działają tak, jakby w rzeczywistości normalnie jeździć jakimś autem czy właśnie ciężarówką. Są to faktycznie prawdziwe takie manetki, które bardzo fajnie działają. No i naprawdę mają tutaj wiele do zaoferowania. Jak widać, mamy tutaj trzy manetki. Jedna odpowiada za kierunkowskazy, jak i oczywiście też światła, druga za kwestię wycieraczek, a trzecia za funkcję tempomatu. Łącznie mam tutaj 28 programowalnych przełączników. Taki ETS czy ATS od razu wykrywa to urządzenie, kiedy jest poprawnie zainstalowane i można bardzo w łatwy sposób sobie przypisać różnego rodzaju tutaj akcje czy działania właśnie do poszczególnych działań, w zależności co robimy z tymi manetkami. Do tego oprócz faktu, że fajnie wyglądają, też bardzo fajnie działają, zwłaszcza jeśli chodzi o kierunkowskazy. Mianowicie mamy tutaj opcję automatycznego wyłączania się ich, a działa to na takiej podobnej zasadzie jak po prostu w rzeczywistości. Kiedy wykonujemy jakiś manewr skrętu w lewo czy w prawo, odpalamy sobie kierunek, no i po wykonaniu tego manewru wracamy do pozycji centrowej, centrujemy naszą kierownicę, to również i ta manetka odskakuje właśnie do swojego normalnego położenia. Jest to bardzo fajnie odzorowane i naprawdę bardzo fajnie działa ta kwestia, także nie będzie takich sytuacji, że na przykład w grze nam się normalnie wyłączy tam kierunkowskaz, bo tak działa to normalnie w ETS-ie, ale manetka będzie nadal wciśnięta, bo po prostu ona automatycznie wróci na swoje miejsce, także bardzo fajna kwestia. Do tego jeśli chodzi o całą budowę, tutaj naprawdę postarano się, aby ukryć te wszystkie elementy montażowe, jak się tylko da. W ogóle kwestia montażu też jest bardzo fajna i ciekawa. Można tutaj zamontować to urządzenie na dwa sposoby, co zaraz pokażę. No a jeśli chodzi o działanie tego urządzenia, to działa ono ze wszystkimi bazami Moza Racing, a więc od R3 do R21, jak i również z bazami innych producentów. W ogóle można powiedzieć tutaj o bardzo dużym, otwartym środowisku, jeśli chodzi o to urządzenie, bo tak naprawdę wystarczy je w jakikolwiek tam sposób zamontować do swojej bazy, a potem po prostu osobnym kabelkiem podłączamy to do komputera, no i tam po prostu, jeśli mamy odpowiednie oprogramowanie, to ten przedmiot powinien normalnie i fajnie działać. Ale dobra, tyle na razie w kwestii teorii, czas jeszcze na szybki unboxing. Jak to dokładnie wygląda, co znajdziemy dokładnie w pudełku. Mianowicie jeśli chodzi o zawartość, to oprócz oczywiście samego Multifunction Stalks znajdziemy oczywiście tu odpowiednie klucze, śruby, odpowiedni element przedłużający, kabel USB-A, USB-C i taką metalową płytkę, którą można wykorzystać do montażu, ale niekoniecznie zawsze będzie potrzebna, ponieważ są tutaj dwa sposoby montażu tego akcesorium do baz od Mozy. Jednak zanim to jeszcze zobaczcie, jak wygląda ten cały zestaw manetek. Jest to od razu pełne akcesorium, którego nie trzeba w żaden sposób składać nic takiego. On już jest właściwie gotowy, tylko trzeba go odpowiednio przemocować do danej bazy. Natomiast w jaki sposób, no to już jest zależne od momentami nas i od tego, jaką mamy bazę. Mianowicie istnieją dwa sposoby. Pierwszy przy wykorzystaniu właśnie tej metalowej płytki i ten sposób według twórców jest przeznaczony dla baz R3, R5, R9 i R12, czyli dla tych baz, które nie mają 4 wejść z przodu, ale mają za to 2 małe wejścia na górnej części bazy.
Jeśli chodzi o praktykę, najpierw musimy odpowiednio przymocować tą płytkę do Multifunction Stacks. Aby to zrobić, musimy ściągnąć tą magnetyczną osłonkę, za którą kryją się właśnie odpowiednie wejścia, do których tam trzeba wsadzić śrubki i odpowiednio to przymocować tam z tyłu do tej płytki. W zależności od tego, jak będziemy montować to urządzenie, tak należy zamontować tą płytkę. Możemy ją zamontować albo u góry, albo na dole. Jest to o tyle ważne, że jeśli nie odwracamy naszej bazy i stoi ona, można powiedzieć, normalnie, no to wtedy należy tą płytkę zamocować u góry, no i wtedy też normalnie zamocować do górnej części bazy. Natomiast jeśli używamy chociażby tego statywu dla ustawiania pod takim większym kątem dla tych zestawów ciężarówkowych, to w tamtym przypadku bazę musimy odwrócić i ona jest wtedy do góry nogami, a więc również i tą płytkę trzeba inaczej zamontować, mianowicie na dole Multifunction Stacks. Także w zależności od tego, jak ustawimy naszą bazę, tak musimy odpowiednio tutaj przymocować tą płytkę, a potem, kiedy mamy wszystko już ogarnięte, ten zestaw manetek jest już podłączony do tej metalowej płytki. Wtedy oczywiście ponownie zamykamy te otwory za pomocą tego magnetycznego elementu i możemy właśnie przymocować to do naszej bazy. Z zestawu bierzemy wtedy najmniejsze śrubki i montujemy do tych małych dziurek, które znajdują się na górnej części bazy. Kiedy to zrobimy, potem jeszcze bierzemy tą przedłużkę, podłączamy ją do bazy i na to możemy już przypiąć naszą obręcz. Potem za pomocą kabla USB-C, USB-A podłączamy te manetki do komputera i wszystko powinno działać. Nie trzeba bawić się z żadnymi ustawieniami w programie Moza Pithouse. Jednak wypada zobaczyć, czy na pewno urządzenie jest podłączone, czy działa, czy nie trzeba na przykład go zupdate'ować o jakieś nowsze wersje. Jeśli pod tym kątem wszystko jest ok, możemy wejść do gry i taki ETS czy ATS powinien od razu nam wykryć to urządzenie. Jest jeszcze odpowiednie ustawienie tego w ETS-ie czy w ATS-ie, ale o tym za chwilę, ponieważ jest jeszcze drugi sposób na montaż tego akcesorium. Jest to przeznaczone dla basy, które z przodu mają po prostu 4 otworki, do których można pewne śrubki przymocować. Mianowicie mowa tu o nowszych wariantach baz R9, R12, R16 i R21. W tym przypadku bierzemy takie oto śrubki w zależności od tego, jak są duże te otwory w naszej bazie, albo jest to M6 albo M8. Właściwie bierzemy po dwie, łączymy je i następnie wkręcamy je właśnie w ten sposób do bazy. Potem bierzemy właśnie nasz gadżet, ściągamy magnetyczne elementy, no i staramy się wyrównać te dziurki z tymi śrubkami, po to, żeby wziąć kolejne śrubki i przy pomocy klucza, żeby przymocować je z tymi wystającymi śrubami. Kiedy wszystko jest ok, możemy już zamknąć to za pomocą tej magnetycznej zaślepki, podłączyć tą przedłużkę, a następnie podłączyć naszą obręcz. Potem wiadomo, podłączamy za pomocą kabla manetki do komputera, no i tak wygląda montaż tego. Upewnijcie się oczywiście jeszcze, czy wszystko w programie Moza Pithouse tam odpowiednio działa, tylko pod tym względem, czy nie trzeba pobrać nowszej wersji do tego urządzenia, no i możecie następnie wejść do gry. Tutaj twórcy rekomendują, aby w grze w ustawieniach rozgrywki ustawić sobie wszystko do domyślnych ustawień, a przede wszystkim, żeby mieć zaznaczoną opcję z automatycznym wyłączaniem kierunkowskazów. Rekomenduję jeszcze, żeby przypisać myślnik do powrotu wycieraczek w ustawieniach przypisanych klawiszy, natomiast całą resztę funkcji wiadomo trzeba tutaj samemu pobawić się z tymi ustawieniami. Trochę tego wiadomo jest, ale w ETS-ie i w ATS-ie zawsze z tym trochę schodziło i zawsze była ta zabawa z tym, więc i tutaj nie mogło się obejść. Natomiast jeśli chodzi już o praktykę, o samo działanie, no to przyznam, że naprawdę jest to bardzo fajne urządzenie. Fajnie się na nim gra, fajnie się działa z tym wszystkim. Jest to naprawdę bardzo przyjemne, no i można wypróbować kompletnie coś innego. Nigdy nie miałem do dyspozycji takiego akcesorium grając w ETS-a czy w ATS-a. Jak ktoś coś takiego chciał mieć, no to musiał bawić się w sam stworzenie czegoś takiego lub zamówić gdzieś u jakichś speców, którzy może wykorzystali jakieś prawdziwe elementy i potrafili to skonfigurować tak, żeby to działało w grze. Natomiast teraz można na szczęście kupić to jako po prostu opcjonalne akcesorium, które można sobie potem wykorzystać w bardzo fajnej rozgrywce. Testowałem to na swoim zestawie, który już kiedyś dostałem. Testowałem to też na zestawie, o którym za niedługo będzie też materiał, taki specjalny pod ciężarówki Moza tutaj przygotowała. I naprawdę z tym jeździ się naprawdę bardzo fajnie, przyjemnie, już nie brakuje aż tylu przycisków. Na pewno wiele elementów można teraz bardzo fajnie ogarnąć sobie za pomocą właśnie tych manetek. Nie trzeba tutaj używać żadnych skrótów, dodatkowych przycisków, męczyć je w jakiś inny sposób.
Także jest to na pewno bardzo fajne, dodatkowe akcesorium, które myślę, że nawet jest potrzebne osobom, które właśnie budują sobie takie większe stanowiska specjalne właśnie do jazdy tutaj wirtualną ciężarówką, czy w ETS-ie, czy w ATS-ie. No i właśnie pod względem jakości, wykonania i w ogóle zabawy z tym jest to naprawdę bardzo fajna rzecz. Także jeśli ktoś w przyszłości będzie się zastanawiał nad zakupem chociażby obręczy Moza TSW, czy nawet całego zestawu do trackerki, to można jeszcze pomyśleć o tym dodatkowym akcesorium, bo wtedy od razu cała zabawa będzie zdecydowanie lepsza. Z minusów, jakie ja się doszukałem, no to na pewno kwestia ceny. Jest to dosyć tanie akcesorium. Obecnie cena na oficjalnej stronie Mozy to jest 215 euro, co na dzień dzisiejszy jest to ponad 900 zł. Więc oczywiście trochę to kosztuje, ale jednak oferuje bardzo dużo i może się okazać, że ta inwestycja naprawdę będzie tutaj opłacalna. Jeśli miałbym się jeszcze czegoś doszukać, to kwestia tych montażu, o ile wydaje się bardzo ciekawa, że mamy tutaj dwie opcje do dyspozycji i dosyć fajnie jest to rozwiązane, tak z drugiej strony przez fakt, że jest to też przy użyciu tych wszystkich śrubek, trzeba to wszystko odpowiednio dokręcać, odpowiednio ustawiać, no to niestety, ale jeśli ktoś chciałby sobie nagle zmienić swoją bazę, tutaj swój setup z trackerki pod na przykład wyścigi, no to trochę musi się napracować z demontażem, a potem znowu musiałby to montować i tak w kółko. No chyba, że zostawiłby akurat te manetki w końcu bądź co bądź. Nie trzeba tego cały czas demontować, można raz zamontować i potem nawet też sobie jeździć w jakieś wyścigi czy w rajdy. Choć pamiętajcie, że przez montowanie tego elementu wydłuża się trochę odstęp między obręczą a bazą, przez to również i ta obręcz będzie bliżej nas, także będzie trzeba w razie W zmienić sobie odpowiednie ustawienia, jeśli chodzi o swój cały zestaw, fotel i odległość nas do całego zestawu. Jednak to jest raczej moje marudzenie niż pewnie faktyczny problem, bo w praktyce pewnie każdy sobie to jakoś będzie mógł odpowiednio ogarnąć, ale też nie każdy będzie grał w wyścigi, tylko właśnie skupi się na trackerce, więc pod tym względem ten przedmiot jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy i bardzo fajny. Także jeśli kiedyś natrafilibyście na niego też nawet w jakichś super cenach promocyjnych czy coś w tym stylu, zbliża się tutaj Black Friday, może jakieś niedługo przeceny na święta będą, to wtedy myślę, że warto atakować to i wypróbować, bo jest to naprawdę bardzo fajna opcja. No i faktycznie tutaj zwiększa tą całą symulację, te całe wrażenia z wirtualnej trackerki. Także cóż, no naprawdę był to bardzo ciekawy koncept i wyszedł naprawdę bardzo ciekawy produkt. Fajnie, że coś takiego się pojawiło, to teraz z miłą chęcią byśmy zobaczyli na przykład taki bardziej realny shifter, który bardziej odpowiada temu, co jest w ciężarówkach, z jakimiś dodatkowymi panelami na jakieś dodatkowe chociażby przyciski, to by było zdecydowanie lepsze niż ten defaultowy, który mam o swojej ofercie, ale tutaj to chyba trzeba by pewnie im podrzucić taki pomysł. Na pewno jednak pamiętałem jeszcze o kwestii trackerki, ponieważ niedawno temu wypuścili pewien ciekawy zestaw, który będzie bohaterem kolejnego materiału, który pojawi się już za niedługo, natomiast jeśli chodzi o ten, to tyle. Jeśli jesteście ciekawi tego sprzętu, to link do oficjalnej strony znajdziecie w opisie. Jeśli ktoś już ma ten przedmiot, może podzielić się wrażeniami w komentarzu, a jak ktoś nie, no to też może się podzielić, możecie dać znać, czy was zainteresował ten przedmiot, czy zastanawiacie się nad zakupem, no i w ogóle swoje przemyślenia możecie dać na jego temat. I to tyle, także dzięki za oglądanie, zachęcam do oceny filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera, Discorda, na mój drugi kanał, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.